enw i di Elin Royals. Dwi'n uwch ddarlithydd ym Prifysgol Aberystwyth. Dwi'n ddarlithio yn yr adran wleidyddiaeth, ond dwi hefyd yn cynorthwyo efo ceisiadau i'r Prifysgol. Bob blwyddyn dwi'n darllen nifer fawr o ddatganiadau personol, a dyma rai o fy awgrymiadau i mwyn sicrhau eich bod chi'n ysgrifennu'r datganiad personol gorau posib ar gyfer eich cais chi i'r Brifysgol. Yn gyntaf, ysgrifennwch am y cwrs yr hoffech chi astudio. Pam mae'r cwrs o ddiddordeb i chi? Be sy'n eich gwneud chi'n ymgeisydd derfrydol ar gyfer y cwrs? Pa sgiliau neu brofiad sydd gennych chi helpu i gwblhau'r cwrs yma? Os nad ydych chi'n siŵr os ydych chi'n hoffi astudio, mae gennych chi digon o gyfleoedd i ymweld efo prifysgolion ar ddiwrnodau agored. Ewch amdani, ewch i ymweld, ymchwilio a ffeindio mwy. Yn ail, beth sy'n enyn eich brwdfrydedd chi? Ysgrifennwch am eich diddordebau, y pethau ydych chi'n ei gwneud yn eich amser hyd. Ysgrifennwch am y pethau sy'n berthnasol i'r cwrs neu'r profiad prifysgol. Ceisiwch werthuso eich profiadau. Er enghraifft, os ydych chi wedi bod ar profiad gwaith yn treulio wythnos yn rhywle, eglurwch be wnaethoch chi ddysgu'r profiad a sut mae'n berthnasol i'r cwrs. Yn drydydd, meddyliwch am eich arddull ysgrifennu. Ysgrifennwch mewn arddull glir, brwdfrydig a naturiol. Peidiwch â gorliwio'r hyn ydych chi wedi gyflawni. Byddwch yn onest, heb chwaith fod ymswyl am yr hyn ydych chi wedi gyflawni chwaith. Cofiwch fod eich datganiad personol yn cystadlu efo cannoedd rai eraill. Mae'n bwysig cael y cydbwysedd cywir. Cyn mynd, dyma rai brif awgrymiadau ar gyfer ysgrifennu datganiadau personol. Peidiwch ei adael tan y funud ola. Dechreuwch trwy wneud rhestr yr holl bethau chi wedi gyflawni, eich profiadau, eich diddordebau a eich dyheadau. Byddwch yn gadarnhaol amdanoch chi'ch hun. Ysgrifennwch nifer o ddrafftiau a cadwch eich gwaith bob tro. Gwiriwch y sillafu a gofynnwch i rywun arall ddarllen y darn. Pob dymuniad da i chi a gobeithio'ch gweld chi yn Prifysgol Aberystwyth yn fuan.